Bana ba malongi ma Kikongo oye! Oye! Bana ba malongi ma Kikongo oye! Oye! Dilongi dieto di wunu, ngonda 12 zi mvu. Muna mvu tuvwidi ngonda kwa? Ngonda 12. Ngonda kwa tuvwidi muna mvu? Ngonda 12. Ngonda 10 ye? E zina zi tulongokedi. Wunu zina zi tulongokedi. Ha? Tumweni ngonda 12 zi mvu ye bilumbu bibina muna konsi ngonda, bilumbu kwa kena ye biau. Ha? Tumweni ngonda zizisukinanga mu bilumbu 30, tumweni diaka ngonda zizisukinanga mu bilumbu 31, tumweni diaka mpi ngonda isukilanga mu bilumbu bi 29. Ha? Ok. Dina dikedi dilongi dieto di kilumbu ki wunu. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbongele luvuyi lwame. Luvuyi lwame tungilanga e mbangu zame. E mbangu zame ngiayilanga e ngola zame. E ngola zame sensele vana yanga. E vana yanga monekene.